amigos, hoy vamos a aprender la letra S. La letra S solita suena S. Y con las vocales A, E, I, O, U. La letra S más la A, SA. La letra S más la E, C. La letra S más la I, sí. La letra S más la U, SO. La letra S más la U, SU. Sa, de sal. C, de serpiente. ¡Ay, qué miedo! Sí, de silbato. So, de sol. ¡Qué hermoso el sol! Y su, de suma. Y de suscríbete a mi canal.